17ena leiçon, Pichon malastre. Avètz legit lo jornau de uèi? Pas encara. Que nòva i a? I a ren de nòu, franc d'un accident de veitura. Doas personas de macadas? Remetètz aqueu jove sus l'imatge? Ata. Es lo fraire de la Bernadeta Maurèl. Dison que s'es romput lo braç. Adieu, Bernat! Aquò va de matin? Sai pas çò qu'ai agantat. Coma, de qu'as capitat? Me siáu enromassat, e mai cresi qu'ai la fèbre. Belèu pas. De tot biais, fau sonar lo mètge. Non pas. Amé d'aspirina. Lo mètge me lo teni per vist. Me'n vau quèrre d'aspirina. As mau de tèsta? Non, mai quora me levèri aviáu mau de dents. Siás pas anada en cò dau dentista? De dentista, n'avèm ges aicí. Pasmens, n'ai dos de coneguts. Vòli dire que n'i a pas ges que vaugue.